oli vaata, et Team Decadesin puolella täna mängime siis Next Car Game'i free demo. Mingi technology sneak peek, et vaatasin, et Adetane postitas Facebooki, et seda saab tasuta tõmmata täna, kuna täna on jõulud ja mõtlesin, no, miks mitte prooviks järgi, et vaatame siin kiired lukud ka üle. Ma ei tea, proovin sõita ka ära, mis siin teha annab. Adetane streamidest on näinud päris huvitavan, aga noh, mis sellest ikka. Vaadame kohe, oi oi kurat. Mõelda pani mits. Siia, vaadame, mis Saamer teeb. Oi, ära nüüd nii küll tee. Oi. Kes see siis nemaadi teeb, kurat? Siis auto, jõudus auto niimoodi ära lõuga. Kurat! Miks siin kirjastu pihta lõi? Miks see rohkem katki ei lähe? Noo, hakkab juba vaikselt kattime või? Kuidas ma seda autot saaks vaadata ümbrust tegi? Ma vaatan, mis siin veel on. Meid sa saanud aru kiire, et mis järgi tegi. Noo, võtame siia alla. Oi. Väga kena auto jällegi. Siuke hästi sõidetu, kui võetan. Meile kui ma auto kord saan. Options, võtame siin nii ole rohkem. Tule siin ei kirjuta. Paneme repair ka. Okei. Aga vaatame, mis siin veel on. Mul vanad vaan siia, et... Noo, see... Oi. Noo, kurat, rais. Oi. Väga sõidetav siin, kurat. Auto, kurat, ei jõksu, miks 212 sellest alla, kurat. Noo. Korrad siit läbi ei saa sõita. Oi, ma ei tea, mis ma siit läbi ei saa sõita. Noo, see on jällegi väga ilus auto siin, et... Kaks ratast kõlbab küll autoga edasi sõitmiseks. Pole premiere. Noo, hakkame ka seal. Okei, see auto on küll. Ei sõida mitte. Üles põrga. Et siis selline funktsioon. Noo, siuks auto ka väga ei sõida mitte kuskil. Paneme siit edasi vaja vaatame, mis järgmise edasi siin on. Oi. Vaatame, mis siin on. Esi otsa vist pole ollagi, ma arvan. Läks esi otsa ära, ütles kohe ära. Kolme rattale lautale. Ma päris ette ära. Oi, ta sõidab. Toonat ei saa teha. Oi, korrad. Üle katsu läheb. Noo. Noo, kurat. Mis see oli alles väga? Vaatame, mis siin on. See ei ole hea. See ei mõju selle autole hästi. See auto muutub lihtsalt sõidu kõlbamatus. Võib siit terve korra. Okei, see auto ei ole võimalt sõitmine. Vaatame midagi muud. Oi, siin on suga asi. See auto lihtsalt kõrve sõitle. Oi, just ära, see pole ma just ära. Vaatame, mis see seal on siis. See on lihtsalt, et... Täis tiiru peale teha.
ei tulnud vist hästi välja. Oh, see on väga. Oh shit. Noo, võtlen, et aga see ei tulnud ühte. Kere osa pole, aga ratad on õiges faas. Siia nagu sild ei teinud olema seda. Kaas põhja ja tõmmake kendale autos on see mäng, et saate natuke lustida. Tõramise arvus ma ei saa siit poolt siis sinna kui siit minema. Et just on kudus auto, siukse valmis. Et aitäh, et vaatsite ja näeme siis juba järgmises videos. Pange subscribe, like ära kui meeldis, et tavai siis.